Peong masudena padani Nabi nasat ni da pastori Tungna so cari sirang koina Hela nami doh boru nami di hamuna dua boru dohot hela nakin nunga majalo pasu-pasu pardonga saripio kamu sebagai joron itu hata asa songo dia ma hatani ujahan ni pardonga saripio muna enakin ima pa husor-husor hamu di bagasar rohamu dison ro hami simatua muna dohot laimu bapa dohot ibotom buru hasian laho pasahaton ulus tuhamuna dua asa nggia ma pitaon di ulusonato asa pirma poki bahul-bahul pasalongan asa pirma to demo luju-luju ma diamu nang pasamotan tutu nak lama tok tubuh sekorung di dulu kutur batua asa tubuhan anak tubuh boru mahamu dongamu sahur matua sangat sulu sahak matu bot biar dikarat kupas hatai mah ulusot tuamu saluhu nama hitaon gabiat jala horas sorat lihat tuh sehari baru diulus Satari sauro waktuina dohot helaku naum dinodomi marana nang marboru maho jala saha saur matuai peong masudena padani Nabi nasat ni da pastori Tungna so cari sirang koina So sinirang rihamate adi Moras yang kamu moras Jalo maina nang helaku pasahaton nami madar hela ion madaro si bono mutu pada data molo adong akka ulaun di akka dong atubum ulaun nang di akka hula-hulam si bono mo mau tu pada datan unang dua tu perjujian hela ada tu akka pada data don si bono mo Boido tu paranggapan alai orang ipakai homar juziet tu pada data ma aka ulaun ni hula-hulam dohot aka ulaun ni dongat tubuh songoni ma pasah ma mandak Madar di dai nangi madar tanda matai dengan doha sia dengan dicaro songo madar helai Roson ya kursi di mana ini namang baru kursi tahun